Pathen mi lungsetna, mi vangbohna, lhagao malsomna, tahsa malsomna phat loupi kidang tahtah eipeu Pa Pathen masatah in kathangvah in, tu dinmun a pansahna ding tiu te Lhagao Theng Pa Pathen in eipui dan dan uvin, najah uva aseichan bol jeng un. Najah uva aseichan bol jeng un ti hi. Hiche hi thupi danga kilou Bible a. Hiche hi John, Gospel John bung 2-na chungchanga, Kana kho moupui golvahna chunga, Pakai Jesu Christa penna nu Mary o hi ahin. Kana moupui golvahna agapan nau anu toh achena ahin. Langthei langa nu, chachena a, hiche lengpi tui ahung kilhahsam aneilou phat uva anu in Jesu koma lengpi tui anei tapouve tia aseipeh ahi. Pakai Jesun, numei, nang le kei ipi um am, kaphat ahi hih lai e, ati. Nang le kei ikin um am, kaphat lhinglou lai ahi chu, ati nahi. Hilai a hiche moupui golvah achat lo ho ti taute. Ho koma, lhacha ho koma chu Mary in asei chu. Naseipeh, najah uva aseichan chu bol jeng uvin ati a. Hiche thu ahin. Najah uva aseichan chu bol jeng un, atina pa hi. Chulai kah chu jong khat hi, nang chule Luke bung 6-na chang 46 ma konin hin sim kate. Kasei bon bol louva ibola Pakai, Pakai neitiu ham? Kahenga hunga kasei ngaiya bol la mi chu itobang ham vetsah unge. Ama chu leithuh tah laiya abul songpi chunga tunga insapa tobang ahi. Twisang letna vadung in asokhum vangin phatah a kisadet ahi jeh in, hiche in chu sulong jou tapoi. Koi hile jala jana a bol lou chu abulpi bei leisetna insapa tobang ahi. Vadung in asokhum teng, hiche in chu alhupai jin, a inset dol chu amelse lheh jenge ati. Pakai kamsung chu Pathen thu isimdoh thuneipa Pa Pathen in vangphat thei eiboh peh tauhen. Hilai thu hi Pathen hou itiu hi, Pathen houna hi thu ahi, thu ahi. Athu ahi Pathen hou ahin. Hiche athu itiu thutah, thutah itiu Jesu atahsa a body hu thutah ahilouvin Jesu sunga um thutah tonsot hinna pa khu. Hiche hi Pathen thu. Chule ama tobanga eisem ti pa hi, ama tobanga eisem ti chu vanlo theina iti pau hi, chuchu ilhagao tonsot hinna hiche lai pa hi ahin. Le, hilaiya Mary in, chule moupui golvah achat lo ho koma asei chu ipi ham? Najah uva aseichan chu bol jeng uvin ati chu Jesu anei tapoi. Lengpi tui aum talou jeh a chu Jesun ipi ham asei chu. Belgup ti jeng hute eipauvin achomna lamin. Belgup chu. hiche chu tui chu adimset in sudim uvin ti, thupeh chu. Thupeh hiche chu sumdim uvin ti hi, thupeh hi ja, hiche chu. Hiche a ipi bola ham hiche chu abolsah chu, lengpi tui don ding golvahna aum talou jeh a chu. Jesu in le, tuibel gup chu tui adimset in, dimset in sung uvin ati a. Tui dimset a asun uva chu, Pakai Jesu Christa in tui chu lengpi tui asosah. Loupina Pa Pathen chang hen lang. Aumlou umsah Pathen. Pathen thu Jesu Christa mi, Pathen mi ti chu apa ahingpa lung aputna, apa chonna le apa nundan khandan. Chutoh kitoh chet hilai mun hi acha kahi e, ati apa hi. Acha kahi e tia athupeh nit lou chu, kama joh chu acha hina joh chu, ngaidan pomdan chu hija. Ahin dol toh, sunggil lhagao a hin dol hung kitoh lou, tahsa a gasuhdoh theilou kiti chu, kama Pathen ti chu, kun kei sei keu lou, Jesu Christa asei chu. Chulai chu kasei bon bol louva, ipi bola Pakai ti chu eilamkai houhil ma neitiu ham ti hi athei da lang hile kilom in, athei da lang hilou. Pakai hin achate hi, alhatsate hi anol ngailu. Amavang alhatsaten leilung ngaina pa joh hi kingaisanga achate chapa Pathen sopiten Pathen hi kinol joh hi. Chulai pa chu. Hinla hilai hin Pakai nol aneipoi ti hi Pathen loupina kasei, loupina Pathen chang. Hiche lai hi iti a insung mite ho. Pathen lungdei, Pathen lungdei hi ipi ham Pathen lungdei hi. Ahinsol chapa Jesu Christa tahsan chu. Chu Pathen lungdei. Pathen natoh chu ipi ham. Ahinsol chapa Jesu Christa a um tahsanna tahsan chu, hiche chu Pathen lungdei. Hiche chu Pathen natoh kiti pa hi, chulai dinmun chu natoh. Ahile, asei ngailouva, asei ngailouva ipi bola Pakai, Pakai, eitiu ham, neitiu ham, ati ni chungchang hi. Hilai hi langkhat langa chu melse jong kasa a, gimnei khat jong hi kasa a. Pakai, Pakai neitiu, kasei bon bol louva ibola Pakai, Pakai neitiu ham. Pakai, sopiten my Lord. Sopiten ka Lalpa, eijouvin ka Pakai, ati hi. Nasei, asei sei. Asei sei a um. Touvin nati le tou, dingin nati le ding, nakhut ja nati le ja, tungin nati le tung, lalhan ati le lalha, ja in ati le ja, ti chu. Hiche ho dinga bou chu Pakai ti. Jesun, kasei bon bol louva, kasei bon bol louva, Pakai, Pakai neitiu ham, ati. Langa ansei khat hi, kahenga hunga kasei ngai abol a mi chu itobang ham vetsah unge. Kahenga hunga tahsan a tina ahin. Jesu kahenga hung asei ngai a, athupeh nit jopma. Jesu Pakai anei mi ho chu. Pakai nei mi ati, ti teng le, athunoiya gol asei banga, ahinna, alhagao, alhagao a, ilhagao a, ahinna a, ihinna u, atahsa a, itahsa u, alungput, alungput chu eiho lungput, eiho lungput hi ama lungput a akheldohna pa hi. Ti chu. Ama chu leithuh tah laiya abul songpi chunga tunga insapa tabang ahi. Ama tonsot ihin kemlou, ihin nan inei uva. Inei uva, alungput jong inei uva. Achondan jong, anun akhan jouse chu Pa a um lungput chu Chapa van insung, i insung chondan u, Pathen hingchate insung chondan, nundan khandan chu mihem tahsa hin ahetdoh them theilou, athodoh them theilou chu. Hilaiya, i Pathen insunga kona nodoh ihinauva kona chu Jesu Christa hunga tonsot hinna eipeh, thokitna hinna eipeh uva. Hilai eipeh u tonsot hinna inei u tahsan, na tahsan miho chu Christa a um lungput chu aput tauva. Chonna khat, nundan khandan chu khatna ahung um a. Tahsan khat, baptize khat, lhagao mun khatna i um phat uva chu. Hijeh a hiche thutah a ama sei banga, hinkho athupeh nit jopma, hinkho mang mite ho chu. Amaho chu itobang ham ti chu, abul songpi chunga tunga insapa tobang ahi. Twisang aletna vadung in asokhum vangin phatah a kisadat ahi jeh in, hiche in chu asulong jou poi. Koi hile jal a jana abol lou chu abulpi bei, leiset a insa tobang ahi. Vadung in asokhum teng hiche in chu alhupai jin, a inset dol chu amelse lheh jenge ati. Hiche hinkho hi Jesu chu Pakai le tia athupeh nit lou ho mi chu. Jesu Christa, hiche chu ho chu, chu hile, ipi ham. Mun khat langa khu nel di leiya khum kiphut ti khat. Tua hile song chung ati, song, Christa a song. Tahsanna song ati a, tua khat hi akama Pathen Christian hina maimai, dan phat chonphatna ham khatna um ti ho vang hi ahile, Jesu, Pakai in asei hi ahi ahile, apolang lhan, apolang naloi jol seuvin asunglam mithi gu ui the thu. Lhengkong apolang, lheng apolang nasoh uvin, nanot valsat uvin asung nadon pouve. Asung chu athen le, apu jong atheng e ti hi. Pathen thu Pakai Jesu Christa, mi pengthahte, lhagao mite, van mite in, ipi bola hi tahsana hi kikalchoi theilou, Christa pi dungchan, mi phah kah a ti pa hi, kipilhing theilou ham. Hinge, pengthahna apilhinna angaina pa chu. Mi pilhing chun, jum athoh jongle, athoh ji ahet tha a. Kichat jongle, kichat ji ahet na tahsa dol in gasei jing kating, chulai kikah lah a ho. Chule hilai kikah lah a ho. Hia, lhagao pilhin theilouna hi hoilai a um ham ti chu, eima thu mihem in eima, mihem peng, mi pengthah hijongle chun, na mihem lungput pa chu toh, na kikhen tah a chu, ipi ham na kikhen ti chu, pi Christa a um lungput chu toh, lungput na put tah a, ipi ham na put ti chu, asei banga Pakai Jesu Christa, asei banga na nunna, asei banga na chon lou, na jop lou, na tahsa tah hi, ka tahsa tah hi, ka jop lou ahi chun, kama vang chu vangam lut theilou e tina pa. Ti chu malsomna katina. eihethem uvin lang. Vangam lutna lam chu kati louvin. Malsomna ti chun, kipaman. Hiche langa chu ipi ti da, sopipa thusei le khote tina pa. Chuteng le hiche laiya kipana man chu, kipaman akhote teng, akhote chu ipi ham ti hi, lhagao malsom donna pa chu. Lhagao malsom donna hi um thei talou hiche laiya hi. Chuni teng chule, pengthah henlang, lhagao mi henlang, hinkho lhagao theng na pui talou, pui thei talou. Ahile Pathen lhagao Holy Spirit in na dalhah hilou. Na lhagao a Pathen lhagao cheng hi na dalhah hilou. Nang joh in. Hiche hi na dalhah, kei joh in ka dalhah ahi teng le chulai pa chu lhagao theng in apui asom hilou. Hinla lhagao theng in na lhagao a Pathen lhagao chengchil pa, mi pengthah sese na kihet diu ahi. Lhagao mi chalam thu golu chan. Na lhagao a Pathen lhagao chengchil chu. Pathen houin chu, asadoh pa chu lalna joh a. Hilaiya in sangin asadoh pa joh hi amin chi kisei pa hi, amin thang jo. A in chu hoi lheh jongle, asadoh pa joh chu amin thang jo, kita kisei pa hi. Hia chu Pathen houin, Pathen houin asadoh, ka lhagao Pathen lhagao chenga, na lhagao a Pathen lhagao chenga. Chu chu, vana Jesu Christa chu, Pa jet langa ga kitung keu kouva, hiche laiya hi gum gua a kium hilouva. Pa jet langa atouna thutah chu mihem a ipen masang uva hi, i lhagao uva hi, aman chenchilna, sermon dang jonga, na ngai ta na tin. Mihing lhagao, Pathen chate lhagao hi, Pathen chenna mong hi a. Eden na lim tasa hi jong, chu chu aman, ama tonsot hinna hung todoh pi kit uva chu chu. Hilai a tahsan hi Pentecost a, hin khu a kona chu ama tahsan jouse chunga chu ama chun lhagao theng chenchilna anei ta a tuna. Pathen houin kiti chu, hoilai ham ti hi a tahsan jouse sung hi Pathen houin ati. Chu chu Pathen houin ta tuna ve kisei chu. Na ja chan ma asei chan chu bol jing uvin ati chu. Mary in asei chu. Abol jing pau chu Jesu in tui chu iyelo. Tui chu iyelo. Tui sih chu. Tui tam pit pat chang. Tui sih chu lengpi tui. Chita. Chulaiya hung lhon. Min, golvah abol jin. Ipi abol jin. Amasang lang hele lengpi tui achi he kidona. Anung lam khat teng le achaina lam te akho. Apeng ipi ham, adau akidon. Nang hoi, nang ati uva, ahin datmo tau chu. Jesu Christa thupeh nit jop kiti hi, insung mite lhahsamna le himona aumlouna hi. Loupina Pathen chang na. Athujop kiti hi, ama toh lungkhat na hi khom. Ama bol thei thei bol theina. Athujop ti chu kipumkhat. Ama sei banga kachonna hi, ama toh kakipumkhatna hi. Ama toh kakipumkhatna hi. Hiche alhahsam teng teng ahile, lhanga sakhi dangchah kiti a. Kam gothat, lei gothat, ne gothat na aum banga i lhagao, ka lhagao hi. Sihtui ngai ti chun thutah lhagao, malsomna hi ngaicha a. Nu, naocha khat, gilkel, dangchah a. Negop leuva, penga, nou dede a penga, sakhi laina pen bang ati kit uvin, pen a peng ti hi. Ka lhagao, nang lhagao min nakihet jeng ding hija. Hiche hi ipi ham ti. Asei ngai hi, asei ngai hi ama toh kiti pumkhatna. Asei ngai iti teng le hin, keiya ahi man thei hilou. Kei thu hi che lou. Kei a hi imacha lah thei a um lou jeh a chu, ama thu tonsot hinna thu, ka Pakai Jesu Christa a thuseipa, vana ka Pa lungdei chu aman ahetna, ama lungdei chu. Hiche chu ka jop teng le, chapa toh chun ka kipumkhat a, chapa toh ka kipumkhatna pa hi ka lhagao hi, ka lhagao hi. Hiva dangchah, ka lhagao dangchah, thutah ngaicha. Thutah ngaicha, asunggil lhagao a. Nitin hoilai a ipi hoilai um hen na hijongle, lhagao dangchah kiti chu. A lhagao dangchah, a Pakai ngaicha, thutah, a thupeh nit jop kei a um, kei nangho a ka um ding tina pa hi. Nangho hangtah in pang un. Van le leiset kichai tah a ka umpi ding nahiuve. Ti, hahsatna gentheina ijat hi atu, i to teng a, i to teng, vannoi i to teng le, kei a um kei. Van le leiset kichai tah a ka umpi ding nahiuve, atina. Hiche thutah hi, thutah i sung uva um pa hi. Sunggil lhagao a hi ahung gin teng ahile, monna eipeh uva, thanopna eipeh a. Dangchah, chapang dangchah khat in, anu nao antui, ache vasehna, ta aga dai uva, minu khat in aga dai uva, lhanglha ke, nui lhanglha kel kel a anui bang ahi. Hiche Jesu Christa thu hi. Na khang helouva, mihem thusei hi, polanga lang jeng hi a. Polanga lang jeng hi a, ging leng lung hi a. Amavang, ka lhagao a, na lhagao a, Pathen lhagao in thu asei chu, sunggil langa, ja lou thei lou hilou. I lhagao le ama lhagao. Ama lungput le ei lungput. Ama dei le i dei hi khatna chi ati le. Ei dei pa hi, ei dei pa hi, ei dei pa hi toh ama dei chu akitoh lou teng le hilai pa chu alhasam le adangchah pa chu. Ama lungdei a i um a athupeh nit jop. Nit i jop teng uva. Ahi teng ahile. Naocha anu nao antui, vasehna chema, lung-oi a me hiva, dah le na aum banga lhagao mite hi. Lhagao mite hi. Gentheina hi hahsatna hinkho hi, i to teng, jumna jana i to teng, natsatna i to teng a, hinkho hi, hinkho jong. Akhon i chan geiya thohlhum i ti pa chu, athu hi i jop, i jopna pa hi. Che kana mupui gol va a, lengpi tui, lengpi tui mi a chu amasa a, achi adon uva, achaina lang teng le akho ti chu achi talou. Adon uva. Jesu Christa panna a chu, aman Alpha le Omega kahi, ti. Alpha le Omega kahi, ti amin aseina pa ho. Apatna achi, achaina jong achi. Hallelujah, loupina Pathen chang hen. Hilai hi insung mite ho. Hilai hoilai gam hung tin ima khankho. Pakai hung ding kon cha hinkho hin. I dang hi ahipon, ei sumo jiu hin. Houin jong na kaithou jin na. Ahilou le, pe ding lou ho. Ahilou le, bol ding ho jouse ho jong na bol jin na e. Na bol jin nan. Ahilou le, i lam jouse jong hin, kithopi, kithopi ding, vaicha genthei jong, kithopi ding jong, pe ding jong, la ding jong, bol ding hupi jong, na he ji nai. Na bol ji nai, ahile la. Hilai a hi, i ati le, hiche lai hi, Pakai a dinga chih thei lou nahi ham. Pakai a dinga chih thei lou, chih thei lou kahi ati chu. Athupi hi, nidan khat mitphat kah louva athupi nit hi. Athupi hi, kanit lou teng teng chun ka lhagao hi. Chao che, chao che, chao che. O, kahinna ba kaiku nahi ham, kahinna. Akaiku le kalunggel atam che, atam che, atam che. Alhagao, alunggel tam che, atam le kalhagao, achao che, achao che, ati chu, ahatmo che, ahatmo che, lhagao, tao pei talou, tao nom talou, houin jong kai nom talou, Bible jong sim nom talou, thilpha jong bol nom talou, akama jong thupha pot talou. Hichu chu ipi ham aga chu hilai chu um teng le. Hiche ga na phung chu Thingphung pha ati le, ga pha, ga pha ati le, aphung pha ati nalai pa. Hia chu insung mite ho, tuni in Pathen loupi nei jong kei jong, Seikham lhagao gam a, chapang cha hi nang hi jong leng, kipah tah a le Pathen loupi nei le na ang uva kasei doh nom pen hi, Pathen thu jop hi anom pen hi kasa a, loupina Pathen chang hen. Pathen thu hi kajop lou teng ahi chun, kamai lang jong hi thim a, ahilou, thanopna jong kanei thei lou. Pathen jal in tuni hinkho nunung lam lungsetna khang lem ding kona ipi bol a kakipah thei ham? Athu hi, ka lhagao a Pathen lhagao in thu asei hi. Hoilai a vannoi a leng lang, hoilang foreign a cheng lang, hoilai a twipi ijat pal lang, na nasatna hahsatna ijat genthei thoh jong jong lang, athupeh nit pa hi, damna hi, ama toh kipumkhat hi, kipumkhatna kitipatna pa hi, chi hi, hiche lai palai tah pa kija hi man thei hilou. Mihem a hi pa, Jesu toh, eihuhhing pa toh kitimat thei lou chu kija. Kija hi man thei lou hi a chu. Satan in Eden a gul ana chengchil pa hin, muchi phalou atu pa. Kija hiche a hi, ama thu hi, ama thu chu akanun pa. Ama thu chu anunna pa chu, ama tabang banga nahina. Pa koma, pa jet langa natousahna, van seraph, angel, vantil, vanmite, Jesu Christa avahchoi chim thei lou ma, atheng, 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 atina, Eden natna jal in alaltouna hin dalha jongle, AD 33 a, thokitna a chu, thokitna, ilhagao u tonsot hinna, athilai pa chu ama tonsot hinna eipeh u chu toh, ni thum ni a pan themchan lhagao theng, Pa Pathen in akaithou van pa jet lang eitousah ni uva kona hi, cholngahna gam nom kangai chu, ti pa ahi, iti ahung lhung tadem ti pa hi. Chamtoh a chamkim louva Pathen na itoh uva, chamkim louva thu isei uva, chamkim louva imu uva, chamkim louva ihetna pa hi. Tuna rapture nikho teng hile, ihung pui ni teng hule. Tuna kei jong hinge, hiche hi, lhasam geu chau hin hinkho hi um jong leng, Christa ama tahsa loupi tah lima, van tahsa lhagao uva kheldoh ahung hi ding. Hiche nikho hi kangah teng le, chamkim ding. Tua chamkim louva kasei a, chamkim louva kamu a, chamkim louva kahetna pa hi, ama abulhing chamkim ahung ni teng hile, ama tabang banga van tahsa lhagao uva hi eikikheldoh ding nikho hi. Hiche hi kingah lal cheh ahitan hijeh chun. Sopite hiche ahung, ama hung kah a eidalhah peh u chu. Tunin, thohna a dingin jong, athupeh nitna chu, thohna a ding ama lamkai, teacher, master, captain, gal lamkai a ding captain, boss, ama akinei ahin chi. Thohna lama dinga nunnemna iti jongle eidalhah peh u hi. Ama hi captain, boss, mama, master, ama hi. Nunnemna lama jong, kitahna jong aman eidalhah peh u. Alaltouna ahin dalhah a, inpi a, Satan jal in hiti chun hinkho hi, ipi ham, gul lungput chu ana, gul kati chu van gul kati na chu. Hiche hi Satan lungput chu ana put ta jongleu, hiche ipi ham chonset chu. Hiche chonset bul chu Christan akhetbeh ta. Hia hi insung mite ho lai a, ithi diuva jong ama hi, ama chu teacher, master ana panga. Hiche ithi diu a jong chu, hiche lima chu ama, amasa ana thi kit na. Ama tonsot hinna eipeh nau pa chu athi kiti pa chu. Thokitna langa jong. Ta ahung ni tenga hile, thokitna nikho pa hi, hini tenga dinga jong. Ama hi kaithou a ana um a. Ama toh eikaithou tha nau. Thokitna tuna tahsan a khosate hi. Ama kaithou a aum banga. Achu thokitna ama hi master captain a ana pang kit ta, loupina Pathen chang hen. Chu van lut ding iti kit uva, chamkimna, huhhingna chamkim, Pathen lama chamkimna nikho ipha, hiche nikho chu ahung lhing ding nikho dinga, van lutna a jong chu ama alamkai a, ama toh eilut, ama toh ipi ham, mun khat na, gam khat na, insung khat na eitopi tauva. Loupina Pathen chang hen lang. Hilai hi insung mite ho. Tuni in, hoiche lai ham ipi, Christian kahi, hoilai pi itiham kahatmo kalhin lou, ima, ahipon, hoimo jeh jong ache hin khu. Pathen thupeh nin hi sopite. Ilhaso a Pathen thupeh hi igeldoh phat teng le isuhmil teng le lai kikah lah pa. Hile Pathen thupeh nitna dinga chun hao angaipoi. Pathen loupina in. Hao jong angaipoi, melhoi jong ahat jong angai hih. In phatah tah jong sahdoh, vom jong ngailou, vom khalkhel ding ti jong umlou, ngou khalkhel ding ti jong, dungsan ding ti jong um deh lou. Chulai dinmun chungchang hi, von pha nei jong ngai, te gam lentah tah nei jong ngai. Pathen thujop ti chu, nasunga, nalhagao tonsot hina napepa, sunga napepa, Pa Pathen in achenchilna pa chu ngai pha le chun. Loupina Pathen chu. Hiche kangai phat teng, vannoi leiset hin, hoilanga mi hi, asang ajang kikhon hoilai a, town and city a hoilai mun ginglang lung in, hinkho hi polanga hin, ginglang lung jongle. Sunglang kalhagao a thusei, nalhagao a thusei chu ngai pha le chun sopite. Kasei bon bol louva ibol a Pakai, Pakai neitiu ham. Mary, najah uva asei chan chu bol jeng uvin. Pakai thupeh nit hi ahahsa hilouva, anom a, thanom um a. Akap kap te insunga che jongle chun anom a. Genthei hahsa te thoh jongle chun, ngailutna chun thoh jongle chun, nang hinkho chu anom a, kahinkho hi nom a. Mi puthoh lhilun kana muna chu kati tengle kahinkho hi nom. Ipi a nom? Athupeh kanit, kajopna pa. Mi chu kap jong, ami kapa chu, kachepa chu, ken taona kapa koma, alhamon le alungmong sela hinkho aman theina ding chu, kataopehna chu hija. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche chu ipi ham, achaina langa iseidoh nom pau chu, mi phalou khat in, huhhing ahi a, pengthahna anei, thupeh nit hi, Christa thu hi, thupeh hi, ihin nitna kona, ihinkho masa lung chu, nitin hi lelhah jinga Christa lungpu chu akinei a, athupeh hi init jing in, akinit jing tah a, akinit jing tah ahi. Nit lou ni chu anom lou jo, nit chan a anom pa hi. Tun, agim namtui katep khatai o anom na ding e. Ti jong, ala, akaina langa jong isah jiuva. Ijun, ipi ham laiya, athanopna le, i Pakai a ding niti, halpel a akipana, athanopna jiu chu. Ipi ham na thanopna ji chu. Na kipana, kei jong ipi ham ka kipana chu. Ipi ham ka thanopna chu. In le lou pha, sana dangka, ale bank, ijat ka koi ham. I ka koi lou. I jong ka neo lou leiset thilha dinga chu. Hinla, Christa nei, alhagao eipeh a, atahsa eipeh a, ahinna eipeh a. Christa in ama hinkhoa akheldoh, achohdoh, athisan a achohdoh, Christa nei chu kahi ja. Loupina Pathen chang hen lang. Christa nei joh chu nahi a. Hilaiya, Jesu nei hinna nom ti hi, iti isah ul ma kahepon, abolpa hon te bol kahepon, ala bolpa chu kakholna hilou joh in. Tin Christa kanei, Christa nei katipa kanei hilouvin, Christa nei katipa hi, Christa a kahi a, athisan a kachonset hi, asop theng a, ama tonsot hinna eipeh a, ama hinna hi eikikoppi a chu Christa nei. Christa nei chu mi nei khat chu, kaman theilou. Aneipa a ahi jeh a chu. Ining inum a, Masanga chu aneipa khat ana um a. Vannoi thilha, thilha chu Pakai kanei lai a chu. Ipi ham, hiche lai chu. Nahe tauvin nangho jong. Pengthah, mi pengthah lhagao mi sei chu napengthah masang hinkho chu nahet cheh uve chu. Kei jong kahet cheh a. Kahetna. Ahile Christa jal jengse hi a tuni ahi. Ipi ham hiche lai dinmun a. Vannoi leiset lungput ngaichatna ho jouse hi achaina aga hi thina. Tuni a kana chon masatna ho jouse hi kavet le. Tuni a kajumpi le kajachatpi langkhat langa katijatpi hi achaina chu meidil hi ti hi. Khovah chun muthim asalvah in, muthim chun achonna adihlou jeh chun khovah ahoi kiti pa hi. Christa jal a, Christa lhagao tonsot hina kanei phatna, Pathen lhagao chenchilna nei phatna hi, leiset a hi kachonna pa hi, kachonna pa hi, muthim hi, Christa lhagao kanei pa hin, vannoi lhagao kanei pa chu toh hung kitoh thei talou. Achonna dihlou pa. Nitin hi semthah cheh, semthah cheh, athupi nit jing, nit jing, nit jing, nit jing, nit jing. Nu neo lai a, nu ang kanlui a. Nao an kanu, nao an tui, hiche hi kasel lai thu vang chu kahepon. Hilai a ama eina va, na pa dinmun tun jong, i lhagao a Pathen lhagao in achomna, thutah, i thutah halna malsomna, ipi na va a, naocha khat in, minu khat in naosen akipom a, anao an toh asuhto jing a, asuhto lou teng le, nao gilkel ahung hi teng le, anao ahung gilkel adangchah teng le, ahung kah ji banga hi. Lhagao mite chu i lhagao, Pathen lhagao cheng hin. Pa a um lungput i lhagao ven han jop to lou teng le hin. Hichu chu, i lhagao se uva hung hilouvin, akiladohna pa chu tahsa pa hung kiladoh teng ahi. I maithim ku. I lunga i ngaito um thei lou. I sei ding le i lunggel chu la, i lunggel chu la, avannoi pa lunggel chu. Ahung sohdoh ding chu sei hita lou. Ahung sohdoh ding. Na lunghan peh na hung sohdoh ji pa chu. Ipi ham thupeh nit pa chu. Thupeh nit iti pa chu. Nanga, na thu thu kiti hi, kei a hi man thei lou. Iti lou na. Kei a la thei lou, um ja chu. Tonsot ka Pakai Jesu Christa pa a um. Ama lung, van le leiset sempa chu. Ama lungput hi. Ai, ahi, ama lungput hi. Kanei ta a chu, ama lungput a um lou chu. Hichu chu anom lou jo. Loupina Pathen chang ana. Hia chu, na seipeh chan chu, bol jeng uvin, ati hi. Mary in aseina hi. Mary sei, asei uva chu, abol u kati lou. Jesu in tui, ipi ham, ipi ti ham. Tuibel, tuibel iti ham, bel gup chu, tui sungdim seh uvin. Seh, seh, dim seh. Ti chu Jesu thupeh hi. Asundim seh uva. Numei nang le kei i kin um am ka phat lhing lou lai ati. Asundim seh phat uva. Ama phat chu. Ipi ham. A um lou umsah a, mithi kaitho thei a. Ana damlou sudam a. Thilha nodoh pa ji chu. Van le leiset sempa, chitin namtin, achonset pumang thei pa, ama thisan a sop theng pa, ama tonsot hinna, pe ngam jeng pa, chu Pathen, Chapa Pathen chun, athu kamchang khat na, lengpi tui, min akho se atam deh adon ding laiya, lhum kei chih tah apeh a. Eipeh na gam ho hi. Tunia, tunia, athupeh ni hi. Tam ngai ngai lou, dau ngai ngai lou, lam jong dau ngai ngai lou. Khut beh jong lam ngai, ipi ham, adau, ti tau te na. Adau, adau ti chu. Achih lou, adau. Hiti ding ham. Hiche chu hinkho pa. Hia, chonna hi, ano nunna hi, ano athupeh ni jing. Hai khat lan kah khat chu hita. Hiche sunggil lhagao thu hita. Na lhagao a Pathen lhagao chenchilna, na tahsa thi thei pa hi lhagao a ahinsah tah jeh ahi. Na lunga amen nati hi na kam a amen nati. Lhagao le tahsa, lhagao, i lhagao le, i lhagao Pathen lhagao achenchil, tahsa pa hi Christa tahsa asem da. Huhhing chamkim ahuhhingna pa hi. Tahsan jal a hing hi jeh chu. Tahsan a hing kihi jeh. Natoh vang hilou jeh. Tahsanna chu, hiche tahsanna chu. Ahung dailhah tenga ti chu. Thupeh nitda pa hi ahung tenga ahile. Chu. Hilai pa chun, ipi ham, kitimatna pa hi. Apa toh, i Pakai toh, kipumkhatna pa hi aumlou tengle. Ei hi, ama hi gamla hilou. Ei joh hi kigamla, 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 kigamla intin vele. Chapa vahmang pa khu vele chun. Aneh chom ta chu na. Apa hausat laiya nopsa tah a. Nopsa tah a, hichu chu hethem uvin lang. Kasei got lou chu chu. Chapa vahmang pa thudol Jesu seiya. Hilaiya ina mi hausa nana apa aum pa chu. Van seraph hang vantil vanmite na vahchoi chim theilou muna um chi lang chu ga hedoh jeng utin. Hilaiya chu ipi ti ham, ipi a, vo an chu pi a. Mi hausa pa in vo an api chu. Alo jong anei lou. Chujongle neh ding jong amu lou pa chu. Dan thu a hinkho iman lai ho chu. Chu athupeh nit jop thei lou. Satan soh a i um lai nikho chu. Na kipapi am, na thanoppi am? Na chonna chu. Na nundan, na khandan le na hindol himhim chu. Nangin na kihet jeng a. Hijeh chu, nang le kei a chu pa chu, chonna lui iti pa chu. Christa lhagao nei nunga, ama thu thu a, akium nunga mi pengthah te hi, lhagao mite hi. Ajeh chu, Pathen chate chun, Satan thu a hi, kijop thei talou. Ipi jeh ham ti chu. Ti chu muthim le khovah chu chan kikop thei lou. Satan chate chu, Pathen thu hi ajop thei uvam, ajop thei deh lou. Muthim le khovah, iti bang uva. Hilai banga hi insung mite ho. Tu in jong, ijou a, ilahdoh nom pi nu chu. Na ja uva, asei chan, ti pa hi, kipana thupha sei hi ngai a. Speaker ngai a, lhacha ngai a. Jesu Christa toh palai. Hiche hi nang mopohna, kei mopohna. Hilai dinmun Pakai hung ding kon cha hi. Hilai dinmun hi. Tahsan chate, lhagao mipi, huhhing chate in Pakai kin bou hi. Huhhingna cross thu hi ahom kiva umsah lou phot hi. Hinla tuni nopsahna pa hi, hampa pa tabang. Jana thil hoi, jan manga thil hoitah duchat umtah ineo la ham kha ana kinei a. Ihung khahdoh le imang ahi a. Inungdei vang ahi thei talou mun. Hilai dinmun ho hinkho um ho hi. Ijou le, tahsan a lhadah lou. Tahsan a lhadah lou ipi ham. Jesu lungput. Pa lungput, Lhagao Theng lungput hi. Jopda pa hi. Jopda pa hi. Lhagao lama dinga. Hiche hi ahin tha nei thei louna chu. Achaina chu. Achaina chu iti him ti tam. Hilai dinmun pa hi. Chapa vahmang pa hinkho um pa hi. Hilai a hi atouna. Gilkel dangchah a aum lai nikho chu. Ahin gel lou chu apa hausatna a. Chapa vahmang pa lunggel themna helou. Ahung kin khang lap atin pa. Tun jong ithungaina ho hin. Sopite ho kiginmo tona ipun chilai. Bana hat thei lou. Ipi bola Pathen thu na ngai nom thei lou. Bible na bana sim nom thei lou. Thilpha bana bol nom thei lou. Kamchang pha bana lhan doh nom. Na lhan, na lunga na lhan nom vanga chu. Asodoh ta ding chu. Pakai a, thingphung chu aga kihe bou hi a. Chulai dinmun chungchang. Melma Satan hin. Amelma Satan hin. Phuhlhuhna ding lampi hi. Mi pengthah hi Satan hin. Alhep thei a. Mi pengthah lou chu ama mi ahi a chu alhep ji ding jong chu aum thei. Pathen chate chu ama mi kati hilou. Ama a um lungput. Ama a lungput chu aput jeh a chu, alhepna jiu le. Chuchu Jesun, lenggam khat le lenggam kidou, iti khantou ding ham ati bang ahi. Hia chu, athugil tah a jong kasei lou. Athudau jong hi deh lou. Hiche hi, Jesu i, mi Christian jouse in, thulhun lui nang thulhun thah. Eden kapsetna jong chu thupeh nit lou a, tunia mi pengthah ho jong, ipi jeh ham hatmo, lhinlou, hatlou, kita ana kisei ji jong hi, Pathen thu jop lou. Kama polanga, avet hoina maimai a kibol. Lhagao hoilanga, damun a kona kiladoh ham, hoiya kona kiladoh ham, hoiya kona kicho hing ham, ahilou hoiya kona akium le, pana, van le leiset sempa Pathen in, ahi, ama tonsot in, eipeh ham ti jong ngaitona jong, ngaito dohna jong um deh lou. Ipi ham, Christian hina mai min jeh Christian i umna pau chu. Sakhona gam hi, pengthahna jong hi a, lai din tonsot hinna gam chu hi a, hilai dinmun hi. Hi, i thu ja ho. Huhhing chamkim hung sunga miten, sermon na ngaina ho hi sopite. Hiche hi, tuin phat hi iti chan jong i nei diu ham. Kei jong hi Pathen pha sa le, phatante ati le, ei ladoh mai. Nang jong hiche ma chu nahi a le, ahinla. Nilai dinmun tohphat man la, achaina kasei nom chu, tohphat man kiti hi. Ei huhhing pau mel ding um limsa chun thu atan ding lhatsa te. Kipana ati pa. Chonset chonphat thu hi le meilom chunga hi. Te meilom chunga hi. Tu chunga ahung ta, ahung ding pa hi, meilom chunga hung pansa ding pa. Che kipa man ahopna ding pa ahung. Ijou le, gumgo khe min chan tamtah akisan langa, chan behel a kium kha ham. Ti lang joh hin, i kitilkhou nau hi, van lut le lut lou pa vang chu, mi pengthah lhagao mi kiti chu, van lut louna pun, van hinna lekhabu min chung ho, kipa man kiti chu, hilai hi, toh tam ti thupeh nit jop kiti pa hinkho chu ama toh hinkhomna, kitimatna pa chungchang, Pakai eiti chan chu vana kapa lenggam lut lou ding ahi ti hi thulhun lui laiya, chilai hinkho asei. Tunia, ama lhagao tonsot hinna eipeh uva, atahsa, alhagao hinna tahsa a, huhhing chamkim a eihuhhing uva, chuchu hile eiho, eiho a, hi kihing talouva manpeh a peh a, thokitna hinna eipeh nau pa hi, lung jong Christa a lung iput nau pa hi, khaile, athupeh hi nit jing le jop jinga dingin. Kigom mai jeng u te chi. Ngaitona sem jeng in sopite. Na umna muna kon chu. Tahsan na jung kho jing kan ti ma thuni papa Pathen vang phattheiboh piu mana. Ka kipah e kapa. Kasei bon bol louva ibola Pakai, Pakai nei tiu ham. Ti thu hi. Hiche hi kapa tuni pengthahna ding kasei poi, mi pengthah lhagao mite ho. Jesu Christa thisan a chonset kingaidam mite ho. Hinna lekhabu a min chu mite ho. Ka lhagao a nangman chenchilna nei a tahsa thithei pa jong hi. Ka lung uva nangman hiche thutah muchena tuna pa a. Huhhing chamkim hung sunga nangman nei puilut nau hiche thutah thu ahi. Tahsan a jung kho kai thei nau. Na malsom vang buna tha thupeh nit hi. Nunnopna, choldona, kipana, thanopna, nun olna ahina pa hi kapa. Tu hiche thupi hi angailha jouse a dinga thalahna ahung hithei din Lhagao Theng nangman, sunggil lhagao a nangman chimuchi tu peh a, na malsomna thah thah malsom ding. Thungai ho jouse natna satna muna, hesoh genthei thohna muna um ho chunga jong na phattheina vangboh malsomna tin changa nangman malsom vang phattheiboh ding. Phat chai thei kum kipa thu sin thu ki ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.